Salo Tripuri Doctor Welfare Society ni twidulmung bai Devendra Para tei Puribish Para o sak hamno twiwi tei drugs no twiwi hojak panda khwlaijakha. Aro manjakha TTAADC haphangni borom gwnang MDC Sodagar Koloi tei sak nainairok. A salo borom gwnang MDC saka, Tiprasarok kwbangma haphangni sep sap manya tongkhu, sak hamni sep sap manya tongkhu, aborokni kokno uansugwino omo hai khe yapri naharjakha tei bwskangni salo bo omo hai khe twidulmung tongnai hwnwi saka. Tei babaisa bwkhak mothani khoroksa sak nainai bo saka, kamini lukurok bai kaham phalok tongna nangnai hwnwi. O naharmungno twiwino omo hai khe association swnamjakmani hwnwi saka. Hai chini o ha. Khakla peheli salai jotono. Obo no nini ani ha. Yak bai yak romdi, yapiri baksa sedi. Kokborok chini kok. Kokborok amani kok. Sawi sa thothok, khwnai khwna thothok. Nakhwrai gwnang o kok. Kokborok chini kok. Kokborok amani kok. Sawi sa thothok, khwnai khwna thothok. Nakhwrai gwnang o kok. Amani kok Kokborok, chini kok Kokborok. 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 Kokborok chini amani kok. Kokborok bai chini sinimung. O kok bai chini kung chumung. Rangchak bai khopjak amani kok. Halokni nokphang Kokborok. Kokborok bai chini sinimung. O kok bai chini kung chumung. Belai belai no hambai. Jotono no chini dibor jorani paiphlai hambai yapharo. Tini 20 tarik March 2022. Chini Doctor Kahamnuk Jamatia tei Ompi Tipra Mothani chaitokmung bai chwng kaisa successful health camp khai mankha. Puila chwng tini 20 kilo amchaio thangkha, 20 kilo o 20 poribar moton chini borok tongo. Borokni belai kheno health ni condition chaya ah jaga, belai kheno bonchito sorkarrokni je sujug subida ni hoite borok belai kheno hakchaljak. Aboni bagwi chwng tini puila 20 kilo amchaio thangwi health camp khaikha. Health camp ni bisingtwi chwng borokno bithi berai je nangmani jotono chwng borokno provide khaikha. And aboni yagulo chwng tabuk haino hai phai sok paikha. Salsani salono chwng Devendra kamio, obono Data Singh bo hino ba Adi Devendra bo hino, o kamio chwng tabuk health camp khai tongo. Aboni swkango chwng koyek din swkango thanai week o chwng Tuitu Bata kamio khlaikha. Haino hai chwng tinini salo chwng kainwi thaio chwng health camp khainani kaisa chaitokmungni bisingtwi chwng o sujuk manma bai belai kheno kha kaham tei hamjakmung yapharo chini, bises khai chini je worker tongnai, ani loge tongo chini ILC committee ni chairman borom gwnang Bobijoy Reang, tei yang to sakano chini Doctor Kahamnuk Jamatia, borokni cooperation baino, borokni je chaitokmung baino, abono tini chwng successful khai mankha. Sir, omo hai bwskango tei bobo thaio chubajaknai ba omo hai health camp khaijaknai hinwi uansukjak tongo? Chwng taibo kwbangma omo hai amchai chwng listed khaijak, bises khaiwi je backward area, jemon Salka, Salka o bo chwng khlainai hin tongo. And yang Twidu phasingo no taibo jaga tongo, kwbangma jaga tongo, omo hai je jaga o borok gari rok thangya ba aroni rugi rokno tubuna khe belai kheno jwngjal. And yang side o bo tongo nini Nograi ni ayang saka, jeta abono tamjingama kamini bumung, jeta Molsompara, Bongsi kami, amo hai rogo chwng health camp khainai hin tongo. Yang Lungphung phasing bo chwng khlainai hin tongo. Kwbangma omo hai amchai tongo, lama lamchung tongwi bo aroni borok rok chukya ni karone borok time to time sak ham nok rogo thangmaya. Tini si omo hai case mankha chwng je khoroknwi already pregnant. Borok tak porjonto kunu borokni tika najaya khu, borokni doctor bai kunu somporko kwrwi. Bwskangni talo hwnkhe no delivery wngnani jora phai tongkha. Aboni yagulo bo tak porjonto borok bai kunu health ni related kunu borok bai kunu jogajog kwrwi.